Célestine? Célestine? Entendant, il a dû détaler vite fait. Bon. Eh bien, puisqu'une vieille dame ne peut même pas compter sur ses voisins, je vais me débrouiller toute seule. Oh, tulipe, pauvre de tulipef. Ah, voilà. C'est autre chose. Stroganovinov. Encore. Ah, non, hein. Ernest, c'était pas le même cri. C'est peut-être grave cette fois. Ce qui est grave, c'est d'avoir Madame Tulipe comme voisine. T'as qu'à m'attendre ici. Je vais voir. Ah, mais qu'est-ce que c'est que ça? Ernest! Ah oui, cette fois, c'est peut-être grave. Des tapettes à souris? Tulipe, attendez, Ernest va vous aider. Ernest va vous aider. Il a bon dos, Ernest. Tout ça, c'est à cause du rat. Il est revenu. Il est tout vert. Un rat vert chez moi. Ben voyons, ça doit être le cousin de la souris verte. Je vous dis qu'il y a un rat vert qui se balade chez moi. Et même qu'il est entré par là. Early Pompetov, je vous tiens. Ernest, ça va? Non, mais ça va pas de mettre des pièges partout comme ça. Vous pourriez blesser quelqu'un, hein, ou pire. Bah, tout ça, c'est de la faute de ce ravert. Bon, je vais bien, vous allez bien, tout va bien. On rentre chez nous, Célestine. Ernest, t'as vu la patte blessée de Madame Tulipe? Y'a rien, Célestine. Mais on peut pas l'abandonner comme ça. Si sa patte s'infecte, t'y as pensé? Madame Tulipe, venez avec nous, on va vous soigner. On va quoi? Oh, Ernest, vous êtes vraiment mon héros. Et pendant ce temps, mes tapettes se chargeront de cet affreux ravert. Je suis pas un héros. Ça va? C'est pas trop serré? Ernest, avec un flocon de neige monté. Ernest! Y a pas d'Ernest qui tienne. Tu peux me dire ce qui t'est passé par la tête? Inviter cette vieille ronchonne chez nous? Elle a rien à sa patte. Mais Ernest, il fallait que Madame Tulipe quitte sa maison pour qu'on puisse... Ernest! Non, je fais la tête, voilà. Ernest, Madame Tulipe doit passer la nuit ici. Madame Tulipe? Passer la nuit ici? Oh, Ernest, mon héros! Avec plaisir.
plaisir. Apprendre à être gentil et serviable. Oh, tulip, bof de tulip, pef. On m'y reprendra plus. Super, merci d'être venu. Oui, on a eu ton message. Ça avait l'air important. C'est rien de le dire. Venez voir. Oh, c'est pas un salon, c'est un sang de tapette à souris. Qu'est-ce qui lui a pris à Madame Tulipe? Elle est devenue zinzin. Elle aurait soi-disant vu un rat vert et veut s'en débarrasser. C'est pas plutôt la souris verte qui lui a donné les chocottes? Je sais pas. Mais si on veut éviter que son salon devienne un cimetière de souris, il faut désamorcer les pièges. Mais Célestine, comment on va faire? Viser, taper, désamorcer. Et d'un... Cette maison. Ce que je veux, c'est mon miroir. Mais j'en trouve aucun qui passe par mon trou de souris. Ça va pas être simple, ça. Mais dès que j'ai mon miroir, je pars. En attendant, je cherche. Et j'y passerai ma vie s'il le faut, mais je veux mon miroir. Regarde, je danse dans les miroirs. Christine, t'es là? Célestine, tu m'as fait une de ces peurs. Je t'ai pas trouvé dans ton lit et je me suis inquiété et... Oh non! Et j'ai cassé un miroir. 7 ans de malheur. Comme si j'avais pas déjà mon compte aujourd'hui avec Madame Tulipe qui a pris mon lit. Oh, Ernest, Madame Tulipe a raison. T'es un héros. Bah. Exactement ce qu'il fallait pour la souris verte. Même si tu n'y crois pas, le rat vert, c'est elle.
qu'une souris n'est en danger, alors? Presque. Mais dites-moi, Madame Tulip, votre pied est complètement guéri. Vous allez pouvoir rentrer chez vous. Mais voyons, Ernest, vous n'y pensez pas. Avec ce rat vert qui rôde dans ma maison. Non, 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 non. Il vaut mieux que je reste chez vous encore quelques jours. Madame Tulip, j'ai quelque chose à vous montrer. Oh, oh mais que s'est-il passé ici? Vous allez comprendre. Ernest, tu veux bien jouer? Doux Seigneur Célestine, je n'aurais quand même pas confondu ces jolies petites souris vertes avec un rat. Bravo, bravo, bravo. Merci, merci. On aime beaucoup danser devant vos miroirs. On a l'impression d'être sur une vraie piste de danse. Eh bien, soit. À partir d'aujourd'hui, vous êtes mes invités. Vous venez quand vous voulez pour danser devant ce vieux triptyque. Enfin, ce qu'il en reste. Tulipof de Tulipef. Ce ton de malheur. Oh, Ernest. Ensemble, même 7 ans de malheur, ça peut être que du bonheur. Tu as raison, Célestine.